mor Rohingya báiyain toiyar ói zagói jihadolla. Zodi Islamore basaitó mone hoódde óile, Arkanor zominor mazé Arkanore basaitó mone hoódde óile, Arkanor mazé maa boinindor izzot basaitó mone hoódde óile, mosjid madarasa basaitó mone hoódde óile, tamam Arkani Rohingya ókkol fúni lo, nili aizogói, jihadolla nili aizogói, jihadolla nili aizogói. Ar Arkanor mazé zedún niki manúic juwan ókkol asó, bekkún nili aizogói, bekkún nili aizogói, bekkún nili aizogói. Ar Arkanor baáre zedún maar báiyain asé Rohingya koum ókkol, fúni lo hotá, góre góre boi no táikko, nili aizogói. Arkanore basaitó mone hoódde óile, Rohingare basaitó mone hoódde óile, Islamore basaitó mone hoódde óile, nili aizogói, nili aizogói, góror mazé boi no táikko, góror mazé boi no táikko, nili aizogói. Moribó buli no dhoraiyó, moot no aile honódin no more, moot no aile honódin moote maincóre mari no fare. Allar hókum zetidin no ói, etidin moot honódin no aiyé. Allaye mari fare de, yián imanor mazé anogói. Ó moloi ókkol, ó alem ókkol, ó fotowa no doinna ókkol, ó muháddis ókkol, nili aizogói. Tuáñrar fotowa no donor zoriya Arkanor mazé jihad kaim ói no fare de, nili aizogói. Ó muháddis ókkol, fotowa diya jari cúru gorí do. Hubbud duniya karahiyatul maut. Tuáñra nizor gaa mazé no raikkó, ó moloi ókkol, nili aizogói. Ó tamam Rohingya ókkol nili aizogói. Arkan Rohingya Salvation Army re Arkanor zominor bútore aijja añárar amir Abu Ammar Jununi mehénnotor duara, añárar amir fura Rohingya koumor lidaror mehénnotor duara aijja añára aijja cúru, incállah, Arkanor zominor bútottún añára honó hálotor mazé añára no niliyum, añára cáhadotore loiyum de. Fura koume buzí loiyó. Alhamdulillah, añárar fata nusurot, añárare Allah taalaye dedde, añárar asé, añárar amir Abu Ammar Jununi, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi hafizahullah, etaat hókumore maniyóre añára así de ótolla. Añára honó hálotor mazé duniya ukule de ukule zai fariyó de, añárar amiror etaatore ungusede bisor no gorim, incállah. Alhamdulillah, añárattú Arkan zominor modde zaga zaga añárattú fouj asé, ek zaga no. Alhamdulillah, añárattú aijja añára kúci mojlisore kaim goijjí, añárattú fuare lorai soler, alhamdulillah. Fura Arkan zominor modde asé Arkan Rohingya Salvation Armyr fouj ókkol. Honó hálotor modde añára no niliyum, incállah. Ar añárar zedún fouj ókkol asé, yián no táiyo. Arkanor azadi sára de asé, Arkanor zominottú niliyum de. Arkanor mariyóre Arkanor azadi loiyóre niliyum de, yián buzíle, incállah. Yótolla añí fura Rohingya koumore yián zanai didde, onora alem ulama, mastor, daktor, endilla awam ókkol zedún asé, añára mili zuliyóre ei woktor modde añárar asé lami zagói, añárattú ar honó wokto nai. Yótolla añára အသိပေးနှိုးဆော်ခြင်း။ နံပါတ် 1၊ ရိုဟင်ဂျာကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA အဖွဲ့ ဖွဲ့စည်းရခြင်း၏ ရည်ရွယ်ချက်မှာ အာရကန်ပြည်နယ်အတွင်း မှီတင်းနေထိုင်လျက်ရှိသော ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးများ၊ ရခိုင်လူမျိုးများ၊ မြူလူမျိုးများ၊ ဒိုင်းနက်လူမျိုးများ၊ စမောလူမျိုးများ၊ စမောလူမျိုးများ၊ မရဗလူမျိုးများ၊ ဟိန္ဒူလူမျိုးများ၊ စသည့်လူမျိုးများ၊ စသည့်လူမျိုးများအားလုံး လွတ်လပ်ပြီး တရားမျှတမှုရရှိစေရေး၊ ငြိမ်းချမ်းစွာ အတူယှဉ်တွဲ လက်တွဲနေထိုင်နိုင်ရေး၊ ၎င်းတို့အားလုံး၏ အိုးအိမ်စည်းစိမ်များကို ကာကွယ်ရန်သာဖြစ်ပါတယ်။ မိမိတို့ ARSA နှင့် AA တို့အကြား မကြာခဏတိုက်ပွဲများဖြစ်ပွားပြီး မကြာခဏတိုက်ပွဲများဖြစ်ပွားပြီး AA အကြမ်းဖက်သောင်းကျန်းသူများ ကျဆုံးခဲ့သော်လည်း ၎င်းတို့၏ တပ်ဖွဲ့ဝင်များ ကျဆုံးခြင်းမဟုတ်ဘဲ အရပ်သားပြည်သူများသာ ကျဆုံးခြင်း၊ ဒဏ်ရာရခြင်း၊ လိမ်လည်၍ မကြာခဏဝါဒဖြန့် ရှုတ်ချကန့်ကွက် ကြေညာချက်အသီးသီး ထုတ်ပြန်လျက်ရှိသည်ကို တွေ့ရှိရပါတယ်။ နံပါတ် 2၊ အရပ်သားပြည်သူအား ယခင်ကလည်း မည်သည့်အခါမှ ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ်ခြင်း၊ နှိပ်စက်ခြင်း မရှိခဲ့သော နောင်တွင်လည်း အရပ်သားပြည်သူများအား ဖမ်းဆီးခြင်း၊ သတ်ဖြတ်ခြင်းများ ပြုလုပ်မည်မဟုတ်ပါကြောင်း ကတိပြုလိုပါတယ်။ ARSA တည်ရှိရာ တောတောင်အတွင်းသို့ တောတောင်အတွင်း ပတ်ဝန်းကျင်အနီးတွင် အရပ်သားပြည်သူများအနေဖြင့် စိုးရိမ်မှုကင်းမဲ့စွာဖြင့် လွတ်လပ်စွာ ခရီးသွားလာနိုင်ရေးအတွက် ခွင့်ပြုပေးထားပြီဖြစ်ကြောင်းနှင့် အစွန်းရောက် AA အကြမ်းဖက်များရှိရာနေရာများနှင့် အနီးပတ်ဝန်းကျင်တွင် အရပ်သားပြည်သူများ ခရီးသွားလာလိုလျှင် အထူးသတိပြု ဂရုစိုက်သွားလာရန် ထပ်လောင်းအသိပေးနှိုးဆော်အပ်ပါသည်။ နံပါတ် 3 ရိုဟင်ဂျာကယ်ဆယ်ရေးတပ်မတော်၏ အမည်ပျက် Añára Arakan Rohingya Salvation Army re Arkanor zominor mazé mozlum Rohingya koumoré azadi loi dibálla, mozlum Rohingya koumoré zulumottú najat dibálla bóliyaré añáráre Arakan Rohingya Salvation Army re mehénnot goríbálla ar kurbani dibálla kobul goijjé dé yíanor mazé Allah subhanahu wa taalar bentaha cúkuriya, alhamdulillah. Doulot acá goródde ki onora añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar nizamor uore, etaator uore, wafadarir uore, wadar uore sabit kodom tákiyóre mazid Arkanor mozlum Rohingya koumor din Islamor hédmot goríba bóli, ar Allah subhanahu wa taala onoráre dormor, koumor, wotonor hédmot goríballa bóli óre beci beci toufik douk. Allah